สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to lehˬ, อนุพงษ์ Ca Cheu meh ve yoˬ. Ngaˬ laˬ ve ceuˇ caˬ awˬ lawn k'o, meh meuˇ nawehˬ hk'e awˇ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ yaˇ 3 hk'awꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ดนตรี teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Leh ดนตรี hpawˇ maˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, shehˆ ceuˬ hk'e maˍ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ law k'o, teˍ hteˆ leh henˇ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, htaˇ pu leh htaˇ pu ehˉ keyboard ดนตรี keu g'a ve teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, chi ngaˬ g'uˇ suhˍ ve htaˇ pu lonˉ chi teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve yoˬ. Htaˇ pu lonˉ henˇ ve law k'o, อาจารย์ฟ้า yawˇ awˬ to maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi aˉ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu henˇ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui ใบสมัคร hpehˇ leh Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu suhˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ suhˍ gaˇ ve law k'o, ใบสมัคร yuˬ leh สมัคร la hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ suhˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ bon jaˇ.